Магасехь шинарин дийнахь хилла митинг хан йоцуш дӀахьур ю аьлла, майданехь гулбелла нах дӀасалаьхкина полицино. Болчу хаамца, лерринчу полицин декъан белхахоша чонкарш йиттина дуьхьалбевллачарна. И бахьана долуш масийтта стаг лазийна ву. Митингаш вовшахъетташ нехан лехамаш бух боцуш бу аьлла хета ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочунна Евкуров Юнус-Бекана. Доза а, референдум а ца хилча, кхин бахьана карор дара царна Ӏедалшна Ӏаткъам бан, боху цо. Мордоверчу юкъараллин тергонан комиссин куьйгалхо Крутов Валерий хилла тутмакхаш, шайна юкъахь виъ нохчо а волуш, шаьш шайна гайш этӀийначу номер 5 йолчу колонехь. Чубоьхкинчу наха цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа колонин белхахоша низамаш дохийна меттиг ца карийна шена аьлла дӀахьедар дина цу стага. Цо дийцарехь, тутмакхаша шайн бакъонаш талхор лерина колонин белхахоша шайга мотт дӀабаккха а, къепе латтае а, дегӀ меттах даккха арадовла а алар. Крутовс чӀагӀдарехь, цуьнца къамел деш цхьана а тутмакхна ца лиъна латкъам беш официал кехат яздан. Ӏедалан тергонехь а боцуш болх бечу нехан терахь алсамдаьлла Нохчийчохь. Росстато бинчу хаамца, берриг а болх бийраш схьаэцча, шаьш шайна болх беш бу 64% Нохчийчуьра бахархой. Луларчу Дагестанехь, масала, и терахь ду 52%. ГӀалгӀайчохь 48%. Кхело тоьхна гӀуда вахьадилийтина пурс тоьпаш базбанчалла лелорна хан кхайкхийначу стаге. Вуьйцург ву 26 шо долу Шелара вахархо. 2007-гӀа шарахь Эхийна шена вевзаш волчу шина стеган машенаш йоьхкина, даьккхина ахча дайина хилла цо шен хьашташна. Шеларчу судо бехке вира и стаг харцо лелорна, арахь яккха хан а, 100 000 сом гӀуда а тухуш. ГӀуда такха хьевелча, пурс тоьпаш баккъала а набахте хьажоран хьокъехь кехаташ кечдийр ду аьлла кхерам тесначул тӀаьхьа реза хилла иза буьззинчу барамехь ахча охьадилла.